Чунтан тухакан салам сӑмахӗсем, хисеп хучӗсем, чечек ҫыххисем. Ҫакӑ йӑлтах паян йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен тытӑмра тата коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем валли. Вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ял-хулана хӑтлӑрах тата тирпейлӗрех тӑваҫҫӗ. Тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ чухне вӗсен ӗҫне пиртен чылайӑшӗ асӑрхамасть те. Хӗллехи кунсенче ҫил-тӑман алхасать-и, шартлама сивӗ-и, юр ҫӑвать-и, вӗсем яланах ӗҫре. Ҫынсене, чтобы уютно пултӑр, ҫынсем ҫывраҫҫӗ, эс ӗҫре, виҫӗ сменӑллӑ ӗҫ. Ҫынсене лайӑх пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Вот чтоб киле килсен вӗсен настроени лайӑх пултӑр, ӑшӑ пултӑр, чтобы ӑшӑ шыв пултӑр, пӗри шыв. Михаил Игнатьев юлашки вӑхӑтра пирӗн патра ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи мероприятисем иртнине палӑртрӗ. Унта килекен хӑнасем республикӑна чи малтанах урамсенчи тирпейлӗхе пула хак параҫҫӗ. Шӑпах кашни професси пӗлтерӗшне ҫирӗплетес тӗллевпе республикӑра кӑҫал Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне ирттерме йышӑннӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне вӗсенчен кашниех расна ҫулпа лекнӗ. Ашшӗ-амӑш хыҫҫӑн ҫак ҫула суйласа илнисем те чылайӑн. Александр Евдокимова акӑ кӳрши витӗм кӳнӗ. Вӑл ҫур ҫул ӗҫлесессӗн эп тет комната илтӗм тет. Ҫавӑнпа эп те килтӗм. Тепӗр ултӑ ҫултан, конечно, эп илтӗм квартир. Платникрен предприятин ертӳҫин ҫумӗ таран ӳснӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те уявпа саламларӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе, парнесемпе чысларӗ.